يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من شر ما صنعت وأعوذ بك بنعمتك علي وأعوذ بذنبي فاغفر لي ذنوبي. استغفر الله العظيم الذي الحي القيوم وأكتب الفاتحة نوينا وعلمنا جميع مشيخ نص على مؤلف على مسير زين على منازل حفظ محمد بن حبيب بن شرف بن سالم على منازل محمد بن صالح العطاس وعلى منازل محمد بن قاسم باهر نوينا وعلى من أبو محمد آمن شيخنا محمد زين بن الغاني وعلى من مشيخ المستفيدين وعلى من جميع السلفين الصالحين الصالحين ندخل نيتنا في نيتهم وينفعنا وبركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم بالقبول وإلى حضرات النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة منابس على ذنب وسعه علم الله. اللهم افتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض والأبد برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكر والنفع والانتفاع والإفادة والإصابة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء جل مرضاته وقربه وثبه سبحانه وتعالى. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم في الدارين آمين إلى أن قال كيفية المسنونة لغسل tata cara yang sunnah-sunnah dalam mandi. Tata cara mandi yang disunnahkan. Sebelum kita masuk kepada pembahasan masalah tata cara yang disunnahkan ketika mandi, tentu tidak ada salahnya kembali untuk kita bersama-sama memperbaharui niat i'tikaf di ini masjid dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid muddah iqamati lillahi ta'ala. Kaifiyatul masnunah li ghusli, tata cara yang disunnahkan ketika mandi, di antaranya ayyuzilal qadhara qablah, bahwa menghilangkan kotoran sebelumnya, min maniyin aw najasatin kabaulin aw ghairi dzalik, dari kotoran seperti mani atau najis seperti kencing atau yang lain daripada yang demikian itu.
Kemudian di antaranya semalam ayyastaqbilal qiblah, bahwa ia menghadap kiblat. Wa ya'ti bil basmalah, kemudian mendatangkan dengan bismillah, kemudian thumma siwak, bersiwak, thumma ghaslil kaffain, kemudian membasuh dua tangan, thumma al-madmadah wal istinsyaq thalathan, kemudian berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung tiga kali. Wa yanwi bidzalika sunan al-ghusli, dan berniat dengan yang demikian itu dengan sunat-sunat mandi. Itu sudah semalam telah. Artinya apa? Ketika kita mendatangkan dengan sesuatu yang disunnahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kada ingat dengan niat. Kemudian lagi di antara kaifiyat yang disunnahkan ketika mandi, ayyaghsila farjaihi wa ma hawalaihima, bahwa ia membasuh farjaihi, dua kemaluannya, wa ma hawalaihima, dan sekitaran keduanya. Artinya bagian kemaluan depan dan bagian belakang. Jadi sunnah juga membasuh bagian kemaluan depan dan kemaluan belakang dan sekitar keduanya. Nah, ketika membasuh itu tadi selajur di sini apa? Biniyati raf'il janabati anhuma, dengan niat raf'il janabah, mengangkat junub. Artinya apa? Niat mandi selajur bisa diandak ketika membasuh dua kemaluan tadi, anhuma, daripada keduanya. Jadi ketika kita membasuh bagian kemaluan depankah atau kemaluan belakang, itu niat membasuh apa? Niat mandi wajib, raf'il janabah, mengangkat janabah. Au biniyatil ghusnil masnun, atau dengan niat mandi yang disunnahkan, kaguslil jumu'ati, seperti mandi pada hari Jumat. Nah, jadi boleh mengandak niat itu pintangan rahatan membasuh bagian dua kemaluan. Kenapa jadi dianjurkan ketika membasuh bagian kemaluan tadi di situ mengandak niat? Supaya ketika dalam keadaan mandi junub tadi, karena niatnya mengangkat hadas besar, jadi setelah mandi menyambung basuhan kubuyan mandi wajib itu kada tercapai lagi lawan kemaluan. Lamunnya kada tercapai lawan kemaluan, berarti kada tegawi apa-apa yang membatalkan wudu. Maka boleh limbah tuntung inya mandi wajib, boleh langsung hendak sembahyang, misalnya kada salang wudu lagi. Bila munnya niat mandinya ketika mengubi bagian kepala misalnya, kemudian rahatan menggosok bagian anggota tubuh, termasuk menggosok bagian kemaluan tadi, otomatis tegawi lawan apa yang membatalkan wudu. Jadi mau kada mau wudu pulang bahasa. Ya kan? Ini kan kaifiyat pintangan nang supaya kita itu tuntung mandi wajib kada salang wudu lagi. Karena ketika niat mandi wajib, otomatis hadas kecil itu terangkat ketika mandi wajib tadi. Kemudian yang keempat di antara sunnah, kaifiyat sunnah yang dianjurkan, al-wudu'u qablahu kamilan, berwudu sebelum mandi itu secara sempurna. Jadi sebelum mandi sunnah juga berwudu, kemudian secara sempurna. Di sini maksudnya apa? Bisunanihi, dengan sunnah wudu itu. Ya kan? Jadi pintangan fayu'idu siwak, kemudian ingin mengulangi dengan bersiwak,
wa ghaslil kaffain dan membasuh dua tangan, wal madmadah kemudian berkumur-kumur, wal istinsyaq kemudian lagi memasukkan banyu ke dalam rongga hidung. Nah itu sunnah yang didatangkan bahasa. Artinya ketika hendak mandi sunnah bersiwak, ya kah? Hendak berwudu pun sunnah bersiwak. Dan sunnah juga pulang mendua kali. Artinya pintangan sunnah sebelum berwudunya dan sunnah sebelum mandinya. Makanya tadi disertai dengan wayan wiya bidzalika sunnanul ghusl tadi. Artinya mendatangkannya dengan sunnah, niat sunnah mandi. Kalau nang pertama tadi bagian sunnah mandi, yaitu dengan bersiwak apa segala macam, nang sama lawan sunat wudu ini. Cuman di sini tambahannya apa? Wa yalzamuhu dan wajib atasnya ayyastura indahu sawataihi, bahwa ia menutup ketika melaksanakan wudu sebelum mandi tadi sawataihi bagian kemaluannya. Nah, lamunnya hendak mendatangkan sunnah wudu sebelum mandi, maka wajib baginya itu menutup paling kada benar minimalnya kemaluan ya paling apa jangan jar kita tuh paling kada benar pakai sempak. Kenapa di bawah dipatahkan sini kan jelasnya di annal aurata fil khalwah hiya sawatai hiya sawatani, karena sesungguhnya sin aurat ketika dalam keadaan sendiri itu minimal dua kemaluan, bagian depan dan bagian belakang itu. Wa yundabu baqiyatu auratih, dan disunnahkan menutup bagian sisa aurat yang lainnya, yaitu bagian lintuhut sampai pusat telah untuk sempurnaan sunnahnya. Kalau pintangan menutup bagian kemaluan itu wajib ketika mendatangkan sunnah wudu sebelum mandi. Jadi yang bagusnya mandi itu pakai selawar tilasan kah misalnya, atau pakai tapih tilasan kah misalnya adalah selama kada mengganggu untuk pelaksanaan mandi wajib jadi. Dan yang kita khawatirkan di antaranya apa semalam, karena kamar mandi atau hammam itu salah satu di antara tempat peguringan syaitan. Ya kah? Nah makanya dianjurkan untuk menutup aurat. Apalagi bini-bini telah. Dan dianjurkan juga pulang ketika membuka pakaian itu membaca doa Bismillahilladzi la ilaha illahu. Tujuannya apa jar? Barang siapa yang membaca doa tersebut tadi Bismillahilladzi la ilaha illahu, maka tertutupi dirinya daripada pandangan bangsa syaitan dan bangsa jin. Jadi sunnah membaca ketika mencopot atau memacul pakaian itu membaca Bismillahilladzi la ilaha illahu. Adapun niat wudu ini jisidin apa niyatu hadal wudu? Yang pertama, in kana muhditsan hadasan asghara fayanwi raf'al hadath. Apabila inya memang ada beisian hadas kecil berdahulu, maka niat ketika wudu tadi raf'al hadas, mengangkat hadas kecil. Dan apabila wa in kana ghaira muhditsin, dan jika adanya inya tadi ghairu muhditsin, tidak mempunyai hadas, hadasan asghar, artinya kada beisian hadas kecil, mutawaddian, orangnya sudah berwudu,
karena diantaranya bagi orang nang setelah mengeluar setelah apakah itu karena melakukan jima bersetubuh dengan istrinya, setelah itu disunnahkan segera membasuh kemaluan, kemudian minimal berwudu dulu, ya kak. Atau misalnya Mbah Tuntung arahatan buring, kemudian mimpi kawin sampai keluar sperma, maka lamunnya kadah nak langsung mandi, sekalipun dianjurkan, ya kan, dianjurkan untuk menyegerakan mandi wajib. Seandainya karena ada udzur, faktor limpatnya dingin kah, atau faktor banyunya nangalih mencari kah misalnya, minimal berwudu dulu. Jadi seandainya wudunya tadi kada batal, ya kan, ketika hendak mandi wajibnya tadi, maka jadi seandainya orang tersebut tidak mempunyai hadas kecil atau orang sudah berwudu, fayanwi sunnatal ghusli. Jadi berwudu yang setelah yang ketika hendak mandinya tadi, niat wudunya itu wudu karena sunnah, ingin melaksanakan mandi wajib. Itu adalah pintangan sunnah wudunya. Makanya lamunnya orang nang kada bi'ithian kada dabah hadas, artinya sudah berwudu, misalnya orangnya sudah berwudu, baik nang ketika kondisi yang seperti ini tadi, ketika hendak mandi wajib tadi, maka niatnya sunnah, niat wudunya itu karena sunnah hendak mandi wajib. Atau misalnya kita mulai subuh sudah berwudu, limbah itu subhanallah kada sing batalan sampai ke zuhur, ya kan? Yakin kita bahwa kada ada menggawi nang membatalkan wudu, maka ketika hendak berwudu ba'asa, sunnatnya niat tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Apabila kita niat hendak berwudu tadi, niat mengangkat hadas kecil, maka gawian kita itu kada jadi pahala. Kenapa? Sebab karena hadas nang mana yang kita angkat. Karena kondisi kita dalam keadaan masih suci. Jadi ketika apabila ingin berwudu kembali dengan niat tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Nah, lamunnya ragu-ragu Pak, maka ambil yang yakin, ya kan? Lamunnya yakin kita sudah menjadi kebiasaan, misalnya ketika setiap kali batal buudu, yakin pernah ada mengeluarkan menggawinang membatalkan wudu, apakah itu misalnya buang angin kah? Cuman sudah menjadi kebiasaan, tuntung buang angin langsung wudu. Artinya ada keyakinan tadi sudah wudu. Atau untuk menghilangkan keraguan tadi, kerjakan sesuatu yang membatalkan wudu untuk mengambil yakin. Apakah itu bersalaman lawan bini kah misalnya, atau kita memegang kemaluan kita kah misalnya. Alamunnya untung-untungan aja, ya kah? Ragu-ragu pang seorang batalkah kadakah batalkah. Jadi Pak, baik wudu jadi ambil selamat, itu kada selamat berarti. Kenapa? Karena menggawinya tadi lamunnya inya niat raf'il hadas, sedangkan inya masih kada yakin apakah ini dalam keadaan hadas atau kada. Jadi wajib inya mengambil keyakinan, imma inya menganggap inya sudah batal sekali sudah, ya kah? Atau menganggap belum batal, atau mengerjakan sesuatu yang nyata membatalkan dengan wudu tadi untuk menambah keyakinan. Kenapa jadi sampai nang itu anjuran supaya gawian kita itu kada tagawi nang sia-sia. Nyaka sampai masalah wudu aja, padahal kan bagus kelihatannya, cuman karena kondisinya kada pas, otomatis gawian wudu kita tadi bakal dinilai sia-sia. Nah makanya setiap
sesuatu yang kita lakukan dalam kehidupan ini, usahakan jangan sampai ada yang terbuang sia-sia. Kenapa? Karena setiap detik yang berlalu itu ada catatan amalnya. Sampai-sampai ke situ dianjurkan dari agama kita supaya untuk menjaga jangan sampai tegawi lawan sesuatu nang sia-sia. Kemudian lagi kama qala sahibus sohbati Zubat, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Zubat, wa sunnatul ghusli nawali akbara jarrida an diddin wa illa al asghara. Penjelasan yang di atas ini sebagaimana dirangkumkan dalam apa? Syair kitab Safwatul Zubat telah. Kemudian yang kelima, yufidul ma'a ala ra'sih, mengucurkan air ke atas bagian kepala. Wa yanwi 'inda awwalihi, kemudian ia berniat ketika awal membasuh bagian kepala tadi, an baqiyatil badan, sehingga sampai ke bagian anggota badan dengan niat apa? Raf'al janabah, untuk mengangkat hadas besar, awil ghuslal masnun, atau mandi sunnah. Jadi pintangan ketika membasuh bagian kemaluan tadi sekali bandak niat di situ. Ketika membasuh bagian, mengucurkan air ke bagian kepala pun disunahkan kembali untuk memperbaharui niat mandinya tadi. Apakah itu niatnya mandi wajib atau niat mandi sunnah. Kemudian di antara kaifiyat yang disunahkan lagi di antaranya yata'ahadul ma'atif, yaitu memperhatikan bagian lipatan-lipatan. Jadi diusahakan bagian lipatan-lipatan lebih diperhatikan supaya jangan sampai ada di antara anggota bagian tubuh kita nang kadata taqubui lawan banyu ketika mandi wajib tadi. Kemudian yang ketujuh di antara yang disunnahkan, yufidul ma'a ala ma aqbala min syiqqatil ayman, yaitu mengucurkan air di atas bagian depan sebelah kanan. Jadi nang kanan ulang limbah bagian kepala, ya kah? Lalu bagian sebelah kanan bagian depan. Artinya lebih mengubahnya itu lebih condong ke bagian depan. Summa ma adbara minhu, kemudian setelah membasuh bagian depan, lalu bagian ma adbara minhu, bagian condong ke bagian yang lebih ke bagian belakang daripada anggota badan kita yang sebelah kanan. Jadi mendahulukan bagian yang sebelah kanan itu pun di antara sunnah. Kenapa? Karena dalam riwayat Nabi itu lebih suka at-tayammum, ya kah? Mengananakan gawian yang baik-baik, termasuk diantaranya ketika bersuci. Jadi sunnah. Nah makanya di situ ada tambahan adalah ketika kita mengubi bagian kepala akan bah tuntung berniat dalam hati. Lalu ada di antara ulama nang guru perguruan kita nang menganjurkan membaca ghufranaka rabbana wa ilaikal masir 3 kali membasuh bagian kepala tadi. Limbah bagian membasuh sebelah kanan sama ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kemudian thumma ma aqbala min syiqqatil aisar, kemudian membasuh bagian depan sebelah kiri. Thumma adbara minhu, kemudian bagian belakang sebelah kiri. Sama telah doanya dianjurkan juga membaca doa. Sebagian di antara ulama kita menganjurkan apa? Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Atau nang kaya persis nang kaya orang memandi jenazah. Kayak semalam dibahas ada sedikit di antaranya apa? Ghufranaka ya Allah. Ghufranaka ya Allah rabbana wa ilaikal masir misalnya. Ghufranaka ya Rahman rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahim
Rabbana wa ilaikal masir. Tonang ya kurang lebihnya nangka itu adalah bacaannya. Sambil dirna Pak menghakikatkan dalam diri, mudah-mudahan ketika kita mandi sebagaimana mandinya orang mati ini, mudah-mudahan nafsu ammarah yang ada dalam diri kita pun dimatikan oleh Allah Ta'ala juga. Pintangan nafsu ammarahnya mudah-mudahan dimatikan juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mas'alatun, satu masalah, mal illatu fi taqdimi ghusl al-farji bi niyyati raf'il janabah aw ghusl masnuni anhuma. Nah, kenapa di sini penyebabnya, kenapa gerang jadi disebabkan mendahulukan ketika membasuh kemaluan tadi dengan niat raf'il janabah awil ghusl masnun anhuma, atau mandi sunnah daripada keduanya itu, likai la yahtaja ila ghuslihima, supaya jisim tidak menghajatkan, artinya tidak perlu lagi membasuh kepada keduanya kemaluan tadi. Wa massihima asna'a ghuslihi, dan menyentuh keduanya ketika pertengahan mandi. Fayantaqadha wudu'uh, maka batal wudu'nya. Fayajibu alaihi ayyatawadda'a ba'dal ghusli, maka wajib atasnya bahwa ia berwudu kembali. Mas'alatun, satu masalah lagi di antaranya, hal yandarijul hadatsul asghar tahta ghusli amla, apakah meliputi hadas kecil ketika mandi hadas besar itu atau tidak. Al hadatsul asgharu yandariju wa yartafa'u walau lam yanwihi, hadas kecil itu jisim terangkat atau terliputi ketika ia mandi wajib tadi, sekalipun walau lam yanwih, sekalipun tidak berniat. Nah, jadi seandainya kita mandi wajib limbah itu hendak wudu pulang, maka kada perlu lagi wudu sebenarnya, selama ketika mandinya tadi kada membatalkan lawan apa-apa nang membatalkan wudu, kada tagawi lawan apa-apa nang membatalkan wudu. Dan ketika kita yakin ketika mandi wajibnya kita tadi kadada tagawi lawan apa-apa yang membatalkan wudu, lalu apa wudu? Ya kah? Terkecuali niatnya tajdid, memperbaharui. Ya kan, lamunnya jelas yakin kita kadada terbatal tagawi nang membatalkan wudu, lalu apa wudu? Ulang di antaranya itu. Makanya sekalipun kada berniat, misalnya ketika mandi tadi, walau lam yanwihi idza ghtasala ghuslan wajiban ka ghuslil janabah, seandainya ia tidak berniat mengangkat hadas kecil ketika mandi dengan mandi yang wajib seperti mandi janabah, walam yanqid wudu'uhu asna al-ghus, dan tidak membatalkan wudunya ketika mandi tadi, wala yandariju wala yartafa'ul hadatsul asghar idza ightasala ghuslan masnunan, dan seandainya mandinya itu mandi sunnah, apakah itu karena mandi hendak sholat Jumat misalnya, kan sunnah itu, atau mandi sunnah 2 hari raya. Nah, itu berarti kada mengangkat di sini lawan hadas kecilnya tadi. Wala yandariju, dan tidak meliputi, wala yartafi'u, dan tidak mengangkat al hadatsul asghar akan hadas kecil, idza ghtasala ghuslan masnunan, apabila mandinya itu mandi sunnah. Fala budda, maka tidak artinya harus atau wajib, ayyatawadda, bahwa ia berwudu qabla al-ghusli,
sebelum mandi, au ba'dahu atau setelah mandi, au fi asna'ihi atau pada pertengahannya. Ma'a mulahadhati tertib, sebagaimana susunan yang sudah disebutkan yang terdahulu di antara susunan pintangan sunnah-sunnahnya. Nah, jadi lamunnya sudah jelas ketika kita mandi wajib tadi kadada membatalkan wudu, kadada tegawi yang membatalkan wudu, jadi tuntung mandi wajib itu kada perlu lagi wudu, ya kan? Asal yakin kadada tegawi lawan apa-apa yang membatalkan wudu. Alamun yang jelas yakin kita ada tercapai, misalnya kamaluan kah atau tegawi yang membatalkan wudu yang lain kah misalnya, maka jelas wajib berwudu pulang. Al-ightisal masnunah, di antara sunnah mandi yang disunnahkan. Mandi yang disunahkan risin wahia aksar, dan ia banyak. Minha, di antaranya, di antara mandi yang disunahkan ghuslul jum'ah, mandi pada hari Jumat, wa huwa afdaluha, dan ia yang paling afdal. Paling afdalnya mandi sunnah itu adalah sunnah Jumat. Li'annahu qila biwujubih, karena di antara riwayat ada yang madahkan bahwasanya mandi Jumat itu wajib. Nah, jadi pintangan mandi hari Jumat ini ada riwayat yang dipadahkan bahwasanya wajib mandi Jumat. Ya kan? Cuman yang jelas kalau untuk mazhab kita Syafi'iyah itu sunnah. Bahkan di kitab yang lain ada dijelaskan ketika kita mandi Jumat itu niatnya banyak. Jadi di antara niat mandi sunnah Jumat, di antaranya niat mandi pada hari Jumatnya. Ya kah? Pintangan hari Jumatnya disunahkan mandi. Jadi misalnya bubuhan ibu-ibuan yang kada sembahyang Jumat pun sunnah juga apabila nyesidin meniati saja mandi pada hari Jumat, sunnat karena Allah Ta'ala. Jadi yang pertama niat mandi pada hari Jumat. Kemudian mandi niat Jumat itu untuk sembahyang Jumatnya pula. Nawaitul ghusla fi yaumil jum'ah li salatil jum'ah, ya kan? Nawaitul ghusla li yaumil jum'ah wa li salatil jum'ah. Sajakum mandi fi yaumil jum'ah wa li salatil jum'ah. Sajakum mandi pada hari Jumat dan untuk salat Jumat. Kemudian lagi ada tambahan di antaranya sajakun niat mandi sunnah di kullil usbu', setiap minggu. Jadi sebutin gawian mandi pada hari Jumat itu bisa banyak niat yang dipakai. Semakin banyak niat sunnah yang kita gunakan, maka semakin banyak pahala pintangan yang kita dapat ketika mandi tadi. Kemudian lagi niat misalnya rahatan mandi Jumat tadi, niat untuk melaksanakan sunnah mandi karena hendak melaksanakan sholat jamaah. Ya kan? Kemudian lagi di antaranya sunnahnya apa? Karena hendak berkumpul dengan orang banyak. Untuk melakukan perkumpulan yang baik. Itu pun termasuk di antara sunnah. Jadi Jumat ini yang paling banyak kalau kita ma'andak niat di antaranya niat mandi sunnah pada hari Jumatnya lawan niat mandi sunnah setiap minggu. Karena minimal mandinya orang itu yang paling pas ya, dianjurkan. Kenapa sampai ada di antaranya yang mewajibkan mandi pada hari Jumat, supaya kada mengganggu rutinitas ibadah yang lain, ya kah? Lalu akhirnya makanya jar Nabi idza hadara
ahadukum salatul jum'ah faghtasil atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila kalian ingin melaksanakan salat Jumat jar Nabi, maka hendaklah mandi jar Nabi. Jadi antara perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga makanya ada tambahan apa, mandi setiap hari, mandi mingguan lah istilahnya, likullil usbu', mandi setiap minggu. Lihuduril majma'il khair, niat mandi karena hendak berkumpul orang banyak dalam masalah kebaikan tadi. Jadi sebutin gawian mandi pada hari Jumat itu banyak kawan niat nang kita andak di situ. Nah, kemudian lagi ada tambahan di antaranya nang jarang ada di tamu lah ini ulun, tapi ulun panglah nang terserah bubuhan pian hendak pernah di antaranya apa, mandi sunnah pada hari Jumat ini. Untuk niat apa di antar mandi sunnah itu saja ku mandi untuk mensucikan Nur Muhammad dengan air Nur Muhammad. Itu di antara tambahan yang ulun dapat di sebagian perguruan ulun lah. Nah, jadi lemnya hendak terserah pian itu apakah pian hendak menambahi niat nang itu atau kada, ala kulli hal. Cuman itu di antara nang pernah ulun ada belajar juga di antaranya itu niat untuk mensucikan. Karena apa jar? Karena ya hakikat penciptaan itu berawal dari nur itu tadi. Dan jelas setiap waktu kita, setiap harinya kita kada pernah lepas daripada dosa, baik itu nang disengaja atau nang kada. Nah, ketika ketika kita melakukan ada telak tagawi nang sengaja kah atau kada sengaja kah pintangan dosa tadi, di situ nang maulah apa, nur cahaya keimanan nang pastinya nang ada dalam diri kita itu redup, ya Kak? Karena setiap tegawi dosa, setiap mukmin tegawi dosa itu kan satu noktah, jar satu titik nang bakal mengotori bagian hati nang pastinya. Jadi semakin banyak tegawi maka semakin lamunnya kada dibarasihi. Nah, di antara cara membarasihinya sebagian perguruan tadi menganjurkan ketika kita mandi, terutama mandi sunnah nang bakal kita kerjakan disertakan niat itu tadi di antaranya. Setelah kemudian yang kedua guslul idain. Guslul idaini mandi dua hari raya. Wa yadkhulu waqtuhu, dan masuk waktunya. Waktu sunnah mandi hari raya itu di sini mulai min muntasifil laili, mulai dari pertengahan malam. Jumat tadi dulu telah. Jumat tadi wa yadkhulu waqtuhu. Dan masuk waktunya mandi Jumat itu mulai bila bitulu'il fajri, mulai terbitnya atau naiknya matahari. Terbit matahari artinya limbah tuntung subuh, maka bisa kita niat. Atau mulai masuk waktu subuh, tulu'il fajri tadi mulai terbitnya matahari, iya kah? Jakanya orang sudah adzan misalnya kita hendak mandi, selajur niat mandi Jumat, maka masuk di situ. Kemudian wa yakhruju waqtuhu, dan keluar waktunya mandi sunnah Jumat itu bil ya'si min huduril jum'ah, dengan menyebabkan terputusnya kita daripada hadir salat Jumat, atau telatnya kita dari hadir salat Jumat. Artinya lamun cagar kita itu terlambat untuk melaksanakan sholat Jumat, maka habis sudah di situ, artinya kada diwajib, kada disunnahkan lagi mandi wajib apa mandi sunnah Jumat itu. Nah, sudah jelas misalnya imam di kedengaran
khatib membaca khutbah nang kedua, otomatis kan parak bener lagi lawan sembahyang Jumatnya, maka kada habis sudah berarti sunnah mandi Jumatnya itu. Wa yusannu liman yuridu ay yahdhura al-jum'ah, dan disunnahkan bagi orang yang ingin menghadiri salat Jumat. Wal afdalu, dan yang terafdal ta'khiruhu, menunda mandinya itu inda iradatil khuruj lis-shalah, ketika ia ingin keluar untuk melaksanakan salat Jumat tadi. Artinya apa? Nang afdalnya ketika inya kebiasaannya misalnya jam 11:30 tulak, nah mandinya itu jelas paling kada benar jam 11. Ya kah? Adapun seandainya misalnya mandinya mulai pas subuh, adzan subuh selajur, misalnya niat mandi daripada ada niat dari niat mandi pada hari Jumat, maka masuk. Cuman afdalnya lamunnya kebiasaannya sembahyang Jumat tulak jam 11:30, berarti sebelumnya itu nang paling jam 11 misalnya, atau jam 11:15 nyar mandi. Ya kah? Adapun pintangan masuknya tadi sekalipun subuh tadi sudah masuk. Cuman nang afdal ketika ingin melaksanakan sholat Jumatnya tadi. Nah, terkecuali misalnya orang itu sembahyang limbah tuntung sembahyang subuh kada bebulikan, sembahyang subuh berjamaah ke masjid, iya kah? Langsung sembahyang Jumat. Dan itu banyak biasanya kalau bulan puasa untuk wilayah di daerah Arab sana. Ya sudah bulan puasa subuh Jumat itu selajur, sembahyang subuh Jumat berjamaah, kemudian kada bebulikan sampai ke sembahyang Jumat. Kemudian mandi yang disunahkan lagi di antaranya ghusl idaini, mandi dua hari raya. Wa yudkhulu waqtuhu, dan masuk waktunya mandi hari raya itu min muntasifil laili, dari pertengahan malam. Artinya mulai tengah malam sudah masuk. Boleh seandainya kita tengah malam hendak mandi sunnah hari raya, boleh. Wa yakhruju waqtuhu, dan keluar waktunya mandi hari sunnah hari raya itu bi ghurubis syamsi, dengan tenggelamnya matahari. Ya kan, dengan tenggelamnya matahari. Jadi seharian itu seandainya kita mandi 3 kali hari raya mandi 3 kali misalnya, maka tetap dianjurkan niat mandi sunnah hari raya. Ya kan? Besokan misalnya karena hendak ke masjid, imbah itu karena tuntung sembahyang Id, silaturahmi asa gerah, kemudian hendak sembahyang zuhur, mandi dulu, niatakan pulang mandi, niat mandi hari raya. Wa yusannul ghuslu lil yaumi, dan disunnahkan mandi itu karena hari tersebut. La liman yuridu hudural salatil faqat, tidak cuma bagi orang yang ingin hadir salat Id saja. Ya kah? Mandinya tadi fayusannu, maka disunnahkan juga walau min haidin, sekalipun terhadap bini-bini yang lagi keadaan haid, wa ghairi mumayyizin, bahkan terhadap anak-anak yang belum mumayyiz, yang belum baligh. Tapi kadang-kadang namunnya kada bisa niatnya, kita nang meniyatiakan sahajaku memandi anakku mandi sunnah hari raya karena Allah Ta'ala, atau inya dilajari suruh berniat mandi sunnah hari raya tersebut tadi. Nah, karena saking dianjurakannya juga telah sunnah hari raya ini pintangan
Nah, termasuk tadi nang hari Jumat tadi jualan kenapa? Pintangan tambahan nang bagi bini-bini nang sekalipun kada ke masjid disunahkan mandi hari Jumat karena Idul Muslimin. Ya kah? Hari Jumat itu termasuk di antara Idul Muslimin, hari rayanya orang Muslim. Jadi sunnah juga mandi bagi bini-bini nang sekalipun kada tulak Jumatan. Tersama lawan hari raya ini. Bahkan di sini kenakan pun dianjurkan disunahkan juga untuk mandi ghuslu ghasilil mayyit. Kemudian di antaranya sunnah bagi orang yang memandikan mayit. Artinya orang yang sudah tuntung memandi mayit, maka itu sunnah juga inya mandi. Isyraq sudah belum? Sudah masuk isyraq Pak? Nah, insyaallah pintangan nang ghusl mayit ini sambungannya dalam kesempatan yang akan datang. Pulang wallahu taala a'lam. Pun maaf, minta halal minta radha. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, khususnya lawan pribadi lawan kaum ma'amalakan, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin pun diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita yang pernah berjasa dan berhajat lawan kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat-hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah, baik untuk ibadah haji atau ibadah umrah. Dan mudah-mudahan kita seberataan, kita sekeluarga khususnya, dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadihi صالح بالقبول وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا ما قتل أنثى وذكر ربي ووفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقيا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شيء وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أن تكرم من ستر. وصلاة الله تغش المصطفى من الحق دعانا والوفى بكتابه في للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرف وعلى صحب المصابيح الغرم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى. حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. صلى خلاف أنبن معك من تحل من ترضى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.